Cia yus lub foos noj ntej tso, yus mam hu yus cov me nyuam tuaj noj. Tau ib tais no thiab na. Yus hov yus xwb mas. No mas lwj los. Ua es kuv nyuam qhuav yuav los ne. Kuv nyuam qhuav yuav tom Sam los tiag. Tsis yog. Fab os ntuj. Sov luaj. Kub luaj no has tias fab luaj. Tshuav ob daim no lawm xwb, puas tas tsis nco qab thaij, tab sis twb tau ib tais no lawm. Ub, nqaij nyuj ntshai siav li no xwb los. Siav tshaj no ces quav dhau yom. Nqaij nyuj na. Qhov no yog nqaij nyuj, nqaij nyuj ntxim qab tshaj plaws thiab. Yog Paj Xwb Kuab, baby, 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 you wanna eat? Muab ib daim rau nws mas. Txiav ib daim rau nws. Qhov no koj tsis yog lwj, qhov no koj yog qhuav. Baby lawv tsis tuaj ces baby noj baby xwb. Baby nrog phav pham noj xwb baby. Nrog mam mam thiab phav pham nkawd noj xwb. Twg tsis tuaj ces tsis txhob tu siab rau Paj Xwb Kuab wb nawb. Paj Xwb Kuab, Paj Xwb Kuab say hi. Baby say hi. Baby, baby say hi. Koj hais lo ntawm koj ntshe ntsia thiab npaj kam nkawd pab. Nws cia li pom nyob koj xwb. Tau ntshe yog kuv brand ntag. Brother lawv nyob tom tsev xwb.